Tangkalingai, Pak. Bahwa sedekah itu mampu menunda kematian. Tangkalingai, engka siddi wettu tudang-tudangi Nabi Ibrahim okko bolana. Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana ki? La Sotta. Tahu, Bunda, tahu, tahu, Dek, tahu. Engka to pura kotana makkada kenal Firaun. Naseng kenal maka, oh, melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun. Tabe, Nabi Ibrahim tudang-tudang okko bolana, takko engka maneng to makkatto pitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina itu, naseng ayahku. Iya je. Niga, iya je. Nabukkai pintuna Nabi Ibrahim, ternyata seorang pemuda yang hadir di depan pintunya. Makkeda Nabi Ibrahim, "Tama ko, Nak." Tama tudang iro kalloloe, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga karewa tu?" Makkeda iro kalloloe, "Karewa madeceng mo ya Nabiullah Ibrahim." Anu jero, Nabiullah Ibrahim, melo ka kasi botting baja tette asera. Kubu minasa kasi hadir ki baja. Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh, ya nak lisu nako. Insyaallah, baja pi." Lisu ni ro lapong kallolo. 10 menit kemudian, engka sita makkatto pitu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Dia tu?" "Iya je." Cah. Makkeda Nabi Ibrahim, "Masakka-sakka terus itu." Lalu nabuka pintunna, ternyata yang hadir depan pintunya adalah malaikat maut. Semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat maut. Iya, Dek, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Massahabai, makkeda malaikat maut, "Iba, Ibrahim." Iya. Tangi je tu ko Ibrahim asenna tau dua mi, Pak. Iya ko to massahaba, iya ko to na Iba, Ibora. Engka ga yaseng Ibrahim monri. Pasti ko di, "Iba," atau "Bora." Lama ko. Lama ko, bro. Makkeda malaikat maut, "Iba." Makasih yo. "Iba, niga onnang ero kallolo engka ko bolamu?" "Ah, tawakku tu he, ulo he. I Rizkal he." Sen. Jalan, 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 jalan cerita. Contoh nih. Magai, wae, melo kasi botting. Apa kata malaikat maut? "Iba, iya naleppaka okko bolamu parnere." Aga si, iyaro umuru'na kalloloe de'na nadapi baja tette asera, de'na. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakkulingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Opa? Alhamdulillah. Apa kata baginda Rasulullah? "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jamaahna Masjid Al-Ihsan. Makkedai Nabitta, pakkiguna memang ni limae sewa-sewa sebelum datangnya lima sewa-sewa. Salah satu yang dimaksud oleh baginda Rasulullah, makkedai Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika." Hei, pakkiguna memang ni sehatmu ri wettunna de'pa mumalasa, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wettutta sehat, lo memang naki mattasia. Ya ko engka keluargata sikampota, lo memang naki mattasia, Pak. Iya, engka siddi wettu matu bali bolata na mattasia, de na tolle lo tudang-tudang nasamagi. Malasa naki. Ri wettutta sehat, lo memang naki mabbarajama, Pak. Iya, engka siddi wettu matu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yangkalinga mani parobbi'na Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Mitti'ni wai matae. To melo silo mabbarajama, tapi engka naki malasa. Matinro naki okko rumah sakit di ruang ICU. De na yulle, Pak. ICU maksudna. Makanya ri wettutta sehat lebih manaki mabbarajama. Otota iya ko mabela-belai jarana masigi, tapake otota lo mabbarajama. Mammotoroki lo mabbarajama, tapake motorota. Aja tuli sepeda pokka-pokka mi tapake lo mabbarajama. Tapake tu motorota tu. Engka siddi wettu matu, Pak, Ibu, tabe namu arunna mani motoro e detto na tu melo mangkalinga. Una tu motoromu, maja mangkalinga. Engka siddi wettu matu, Pak. Akko memang iya, akko kutabbi to matinro itu. Iya, makkoro caraku. Kupasilangi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, lettu ki tette siaga mattasia. Oh iya mani. Oh iya. Iya ko iya mani ibaca ni paddoangeng to manre na beppa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe alena almarhum tomatoatta Haji Pudading, woi, tau salama, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Amin ya rabbal. Mappadang kau sas pole kenrosiki musengi. Tabe pai engka tu jancinna Puang Allah Ta'ala. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, dua jancinna Puang Allah Ta'ala, surga dan juga matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Aga je mupakatta tu sampai tu. Namuganggu ki sedding. Oi. Ah, dah, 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 dah. Maccarama ki angkata, maccarama. Tapi saya itu. Tapi makko tu ya ko maccarama ka. Iya. Iya. Tommi mana? Oh, tommi mana lolo? Oh. Iya. Waseng ini mana? Lari yang ilu rumah sakit. Ya, jadi tahu Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, alena tomatoatta iya Haji Pudading to salama nasamagi, purani napalejja ajena okko Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Alhamdulillah. Iya. Pasti alena pole di Makkah iya Pung Haji tadi. Sebab tidak mungkin ngaji ko depa na pole Makkah. Iya. Makanya tabe Pak Ibu, tapassa aleta lo Makkah. Oh Ibu. Pole mana naki Makkah mesti. Tabe iya ro depa nangka na lo Makkah Bunda. Tabe tapassa aleta lo Makkah. Iya. Makasih. Nomor aga? Oh, nomor antrian. Oh, iya, tabe. Iya, apalagi ko pura naki mendaftar, Bunda. Lalu kemudian depa tojokka na mateki. Sudah tercatat fi Lauhil Mahfuz, kita sudah melaksanakan haji namanya. Itu kata para ulama kita. Jadi syukur kiro pura mendaftar, mendaftar mana naki baja. Makanya tabe Pak, iya ro depa nangka na pole Makkah. Tabe. Tapassa aleta umrah togi ga, iyarega haji togi ga. Nigi-nigi tau pura pajokka ajena okko Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Insya Allah najanciki Puang Allah Ta'ala surga dan insya Allah matita mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah, ciddimi cita-citata monro ko lino, Pak Ibu. Siddimi cita-citata monro ko lino. De je napai. Namuganggu ki je seddi je. Muganggu ka. Iya. Ya, tanah lagi, tanah lagi. Dia toko metta. Iya, ya, ko melo ki bicara, walengi, insya Allah, de 9.30 ya, sera apa aja, nak. Ya, suruh ke maccurita lejje. Ada ki pajak, pajak. Ya, baik, tahu, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, apa keistimewaannya itu ke Tanah Suci? Tangkalinga, Bunda. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, akkacicamoi massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, akka 10 pi sebbu massempajang okko padang lampe napapada appalanna, akka 10 pi sebbu, Pak. Massempajang issa ki okko Madinah, akka 10 pi sebbu okko padang lampe, massempajang issa napapada appalanna. Itu kan, Pak. Mega memang to gangguang okko. Bokka sih. Iya, taro nih, de' noriga aja nih jampang. Iya, jadi tahu. Yang kedua, barang siapa yang melaksanakan ibadah sholat di Masjidil Haram, massempajang i okko Mekah, iya panapada appalanna iya ko 100 i sebbu massempajang okko padang lampe, akka 100 pi sebbu massempajang okko padang lampe, sisemmi okko Masjidil Haram, napapada appalanna. Tau semua yaseng akka 100 ki sebbu. Takali-kali ni gare. Iya. Tania 10 tahun, Pak. Tania 30 tahun. 100.000 dibagi 365 hari, Pak. Iya. Takali-kali ni gare. Kurang lebih wassele'na 273 koma. Ibulatkan menjadi 274, Ustaz, menurut Pak matematika. Akhir 274, 274 taung massempajang issa okko ewe. Na sisemmi okko Masjidil Haram, napapada appalanna okko ewe. Makanya menre ki, Bu. Hei. Hei. Tapassa aleta lo Makkah. Iya. Ustaz, melo ki lo Makkah, tapi de' gaga duit. Tania to mega duit na lo Makkah, Bunda. Tania. Tania to mega duit na lo Makkah, Pak. Tania. Pak, meloki mitai buktina. Apa e? Naundang lo mammanasik haji. Tahun lalu. Haji ni makkokkoe. Apa nangka, Ustaz? Haji Puroda. 20 essona tarungku nala deceng nale jamoi Jeddah. Okko Jeddah naseng Ustaz, sitarungku ki 20 ki essona, de naweddikki massu pole okkoro bolae. Apa nampa namasuki, nalaki askar e, natarungku ki. Lisu naseng, "Weh, Ustaz, weh, weh, kasi." Mapa namakko siga ta angka tu naseng, "Iya naro." Itarungku mi okko Jeddah, Ustaz. Masukna, naseng de gaga. De gaga visa. Visa tenaga kerja meleng ya ko travel. 300 juta nawaja, Pak. Bahkan sampai makkokkoe de'pa nalisu duina. Ijanci lemopi. Akaraka de gaga napuroda makkokkoe. Pagoda mani. Aja kita tertipu. De na gaga. Wedding moyo ko mendaftar ki makkokkoe 5 tahun yang akan datang, Aji Plus asenna. Iya, tapi iya ko puroda, purodi, adik kan. Aja na to mateppa. De gaga na mendaftar ki menre ki matu. Ai. Aja na. Jadi tania to mega di na lo Mekka, Pak, Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya ro tau le Mekka tau yobbi ko Puang Allah Taala. Iya ko nobbi ni Puang Allah Taala, insya Allah akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wah, iyana itu Ustaz, pekko gina carana ko melo ki nobbi Puang Allah Taala. Tapi napagguru kita panritata, muda iyana tabawa rewa. Iya. Iyana tabawa rewa, Pak. Setiap massempajaki di sujud terakhir ta, tabaca paddoangengnge. Nigi-nigi tau baca paddoangengnge, insya Allah de nawedding mate sebelum yobbi napalejja ajena ko tana Makkah ko Puang Allah Taala. Tapalani. Oh, de padi. Tabe tabaca bunda, tabe de tabaca padi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tabaca ya. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, ai, wedding jaji apa le makkokkoe, Ustaz? Tapi pas puraki manre panada, oh iya lupai. Ustaz, iya ko de nuisseng bahasa Arab, na wedding bahasa Indonesia, tappa bahasa Indonesia. Ustaz, error ko di bahasa Indonesia, aku he maja bahasa, tappa bahasa pada lampe. Tappa bahasa Ogi, iya ko sujuki, tappa bahasa Ogi, tapi aja kita palletoi lila. Appanna, appanna engka bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Ogi, ilalenna sempajangnge, de nassa sempajang. Jadi, Ustaz, pekko carana, ilaleng ati. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah bihamdi. Subhana rabbil Allah. Subhana rabbil Allah. Ilaleng ati. De kusse pagguruangi ilaleng ati. Tapau ilaleng atitta makkeda, "E Puang, alenga kasi dalle, bara weddinga kasi palejja ejeku okko tana Makkah." Allahu Akbar. Ustaz, malampe ladde. Engka ga maponco-ponco e. Tangkalingai, Pak Ibu. Kaminang maponco nai. Akkeda to panritata, pagguruangi nak, iye paddoangeng kaminang maponco e, insyaallah. Agaro, iya ko to sujud terakhir, tabacai, massalawaki jolo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, nappa tabacai, "E Puang, melokka lo Mekka." Allahu Akbar. Tapalani, tapahanni ro. Tapalani. Tapalani. Iya ko iye mupa de tapalai, buntu tonganni otakta. E Puang. E Puang. E Puang, melokka lo Makkah. Aja sita tambai, kalau dikariku. E Puang, melokka lo Makkah. Allahu Akbar. Makkeda gurutta, nacawa-cawai ko matu tutui ko mupudang. Terbukti di pada lampe, nacawa-cawai kaje itu. E Puang, melokka lo Makkah. Insya Allah. Istiqamah tabaca ya dalam sujud terakhir ta. Nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Ini yang pertama. Jadi rio paga alena almarhum Haji Pudadingi wanne, Masya Allah. Napudangi malaikat, malaikat, mapa je nakuaje taranna je kuburuku, mapa je nakuaje loanna je kuburuku, malaikat, apa kata malaikat? Ding. Haji Pudading. Gaul-gaul coy cedde malaika. Deng. Keluargata okko pada lampe. Anakta manitutta napasipulungangi tau. Naillau doangangi, narampeangi aya'na Puang Allah Ta'ala. Kehonnang anakta. Iye pangajitta iye, Imamna Al-Munawir, botting paru. Iya. Sebenarnya iyaronna naillau lisu. Kadaka aja moje ya, Bapak, de toje tu namitta. Iya. Alhamdulillah, malam ini saya didampingi oleh dua pemuda yang luar biasa. Iya, Pak Rizkal, luar biasa. Iya. Maksudna, iyaro Pak Rizkal di mana-mana saya lihat ada takziah, tuli engka idang, alhamdulillah, beliau yang jadi MC. Wattanganna ro iya engka gamma kata Pak Rizkal, siap Desa Ulo dukungi. Melo gammaki mencaji anggota dewan. Iya. Dek, Pak Rizkal, dek. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rio pada halera aji puda di wannewe. Mapa je nakua je toronna je keburuku, mapa nakua loanna keburuku. Kata malaikat, keluargata. Narampeang aya'na Puang Allah Ta'ala nello doangangi. Ini yang menjadikan Allah menerangi kuburanmu. Nasaba iyo ko to mate napa ibu tabe engka dua tu natajang to mateta. Iya, tabe. Ya, kulele mi pammasena Puang Allah Ta'ala, dua. Yang pertama adalah doa. Tanya doi. Doa. Doa kamenang natajangngi alena almarhum adalah doa dari anaknya. Siaga anakna Majita? Iya, tallu. Masya Allah. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Puang, adampeng kasi dosana tu kasi amboku kasi Puang. Luaskan kuburanna ya Rabb. Tapabelai pole ko passessana kiburuta Puang. Pancaji kasi kiburu'na teman-teman surgata Puang. Maka di setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Alhamdulillah. Makanya tabe selesai. Bukan cuman wijanna bawang almarhum Haji Pudadding, tapi untuk kita semua, Pak. Ya, ko lele ni pammasena tomatoatta, doa yang paling utama yang dia tunggu adalah doa dari anak. Makanya tadi di anakta, Bunda. Dia aja anak-anak, ongkos itu. Tadi. Makanya tadi di anakta, tadi di anakta, anak-anak biccuta. Kan mana ini anak biccu ko? Oh, ya, tadi di anakta, Bunda, dek. Tapassikola agama anakta, tapakkapala Korang anakta. Iya mitu anake, wijai tu, de tu napaja millau doangngi tomatoanna. Mate pitu wijai, napapaja millau doangngi tomatoanna. Tatana ini alena Pui Man. Dek, Pui Man, dek. Tuli tellau doang mopi tomatoatta, Bang. Iya pa napaja millau doang tomatoa iya ko mateki. Iya. Makanya tadi di wijatta, Bunda. Iya mitu anakta, wedding millau doangngi sampai mati. Aja tatajengi silessuretta millau-millau doangngi sampai mati, Pak. Iya, nallupaiki tu. 1-2 tahun ya. Kenapa? Karena kita ini sibuk dengan aktivitas kita masing-masing. Betul? Iya. Iya, panengarannya ko pura siki maleppa lo, siki mabbolo kiburu. Ih, kasi dekku, kasi. Al-Fatihah, oh, kudu. Kamaka ade kenapa? Iya, panengarang ko tu pura tamaleppa. Kenapa? Karena kita sibuk dengan aktivitas kita masing-masing. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Lakkai tanggal tataja millau doangngi sampai mati. Ya, apalagi mate malolo ki, Bunda. 1-2 bulan neng aram mopi, tari-tari mopi, aku kawarane. 5 bulan kemudian mau dijaji macan. 1 tahun kemudian mau dijaji Baik, melo ka makkutana, Bunda Besti. Kira-kira ko pura botting nellau doang mopi atau de? Ini moto tu makkeda, de na. Sibuk dengan apa, Pak? Sibuk dengan istri barunya, Bunda. Yang akan mendoakan kita adalah anaknya. Iya ko purani katangkalinga curitanna Haji Bakri, Pak, ko Sungguminasa? Oh, de, Pak? Iyaro Haji Bakri, Pak, nappa siminggu matena Haji Makkunrai botting. Wah, iyaro jago iyaro. Tapi aja natolai. Wattunna pura botting Haji Bakri, ilaoi okko majelis taklimna Al Ihsan Padang Lampe, jalan ceritana te. Assalamualaikum. Makkeda Haji Bakri, niga je tu? Iya je. Niga? Majelis taklim e. Maga ko? Eh, Haji, lemmuna nyawamu, nappa siminggu matena Haji Makkunrai laona ko botting. Makkeda Haji Bakri, maga na tena todimu. Oh, iwaja ya ko Haji Bakri. Cocok saja. Makkeda, iya ne, tuan rumah engka perasaanna. Iya. Iya ne. Kupoji tuan rumah ko makko iya. Oh, anakna. Iya, nak. Oh. Apa engkana mattoje tuan rumah, naitani kasi mamminnya tappana sasede, tuli monro mopi maddang. Ah, iya ko iye, makanja iye. Insyaallah. Ya, macakkini sadira. Ya. Ya. Oh, iya, tahu, Pak. Oh, kamu apa aja, Pak, nih? Kamu. Ya, ya, kanya nih. Iya, kanya nih. Iya. Penonton. Iya, kanya, makanya. Iya, kanya. Iya, berani. Iya, makanya nih. Ya, ya. Oh. Pada wita ko mappasuru mani. Oh iya, dia tukang namu. Pakkutanaku kenroni gangkanna ceramae. Wallu. Hah? Oh iya, iya. Oh iya, iya. Oh, ternyata fokus moki Bunda, Dek, Haji Bakri. Iya. Iya. Makkeda iyaro majelis taklim, Haji. De'pa kasi namarekko tu kasi Haji Makkunrai, lo ko bottingi miro melo ko budangi makkeda Haji Bakri, de memang namarekko nasaba pabbosiangi. Bali otto pa bali-balinna. Makkeda siseng iyaro majelis taklim, Haji, uparingerangi mi, lo maparingerangi mi, makkeda we kasi nappa itu kasi siminggu matena Haji Makkunrai, lo ko bottingi. Apa naseng Haji Bakri, we, iya ko melo ko maparingerangi ndo aja nana iya maparingerangi. Makatosi, engka ro bali bola lo maparingerangi. Makatosi ro bali bola, Haji Ahmad. Iyaro Haji Ahmad, de'pa namate bainena botting, iyaro lo maparingerangi ro. Iya apa naseng iya siminggu ni matena Haji Makkunrai. Keren. Caritanna Haji Bakri. Iya. Itu kapang gaga ko Padang Lampe okoro. Alhamdulillah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, iya ko tomate na Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, anakta mitu, makanya tadidi anakta Bapak Ibu. Iya. Tadidi anakta muda, tapassikola agamai. Ustaz, iya na jero kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji. Lo mi mannange-nange, Ustaz. Biasa tu engka ana makkoro Bunda, De? Isuro lo mangaji, lo mi cule-cule ko tangana galung. Engka makkoro? Ustaz, engka jero kasi pappatarang ati, dua ni kolekki. Jadi iya ronnang, aga ronnang ro? Eh, Puang. Lo Makkah. Iya, kedua. Tabe. Pappatarang ati makkedai Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan ini kepada anaknya, kepada cucunya, setiap ele takatenni ulunna anakta, Bunda Besti. Ibu, setiap ele ulunna anakta takatenni ulunna anakta, ulunna anakta, ulunna. Ulunna anakta, Bunda, De. Katenni satu, bacakan dua surah. Yang pertama surah Al-Qadar. Tapala maneng mo ka surah Al-Qadar? Ya, ko de tapala inna anzalnahu, silampe-lampe mo itu. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, lettu cappa'na. Iya, De. Tapi aja sita baca, baca inna anzalnahu fi lailatil qadri, lettu cappa'na. Battuanna tapappurai. Ya, De. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Surah terpendek dalam Al-Quran. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Burungi, burungi Bunda. Burungi sarana. Yang kedua, burungi accole atona. Baca tiga kali, "Inna anzalnahu" sibawa "Inna a'taina." Insya Allah, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang selalu membacakan ini kepada anak cucunya, insya Allah, iyaro ananae, apapun yang dia cita-citakan akan diijabah oleh Allah. Matinulu maringkaling ada-ada tomatoa, insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke sih? Inna anzalnahu sibawa inna a'taina. Gampang mana mira, Bunda? Setiap ele de, katenni ulunna. Anakta. Ustaz, iya ko lakkai betta. Entah, Bunda, makkutanaki. Makkutanaki. Dettone katenni ulunna. Tuh, tuh, Pak, itu katenni ulunna. Ustaz, iya ko lakkai betta, Ustaz, pabbicci kami lakkaiku, Ustaz, paceceirangi. Aga nanu, Ustaz, carana? Tai, Bunda. Cukup bacakan ki saja surah Al-Kau. Iko gini carana, Ustaz? Ya, ko mannasuki, Bunda. Tapi biasa mana mau kapan tamalkan ya? Hei. Biasa mo? Apa sih ini kali biasa? Iya, lengi, aga metta jama, mannasu moki gaji tu apakah? MBG? Main aku. Iya, mattoi ro MBG wi. De, tania makkeda anak bawang napanre. Lettu ko bolae. Iya. Biasa ko bolae. Anre aga naseng MBG ko, aja nomor MBG. Kebetulan ero ibu, okko ti sibawa maneng engka pakkepse. Engka. Jadi tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya kota mannasu naki, meloki mannasuangi, iyaro warrai Bunda, tabe he. Pertama, aja tagari lo abeu. De, aja tagari makoi, tagari lo atau. Kemudian dua, aja tajammu-jammu. Pak biasa tu jangka tama bisa berre, napasutta ke dalam. Ya, dengan lemah lembut, Bunda. Ya. Iya ko sementara ni tagaru, tabaca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Itu pasti. Bisa gitu, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainaka al-kautsar. Dua, tellu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainaka al-kautsar. Insya Allah, siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Ih, pajani pabbiccikang. Iya ko milai wai, Bunda, milai kopi. Wah, kopi. Sementara mugaru besti. Aja tagaru makkui. Tagaru makkui. Tagaru para matawa apa itu? Deh. Aja tagaru makkui. Ya, ko terakhir nak katellu ni. Deh. Ya, para matawa apa itu? Tagaru para matawa apa itu? Apa koi? Aja tagaru makkui. Deh. Iya, nampak guruang. Iya, tagaru lo tau. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Millau iteng, millau yang putih. Oma. Woi. Perjalanan, Pak, biasa ku ni ada itu gora, melo minum. Perjalanan tabawa ni bini. Tabacakan memang, insya Allah, siapapun yang meminum minuman itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Baca di pabicika. Ustaz, iya lakkaiku, Ustaz. Sitaunni kubaca, tattambami bicci. Aga nanuaro, Ustaz? Tambai siddi surah, Bunda. Surah apa, Ustaz? Yasin. Magai? Iya tu surah Yasin ya, Bunda, tania untuk tomate itu. Iya, tasagamai makkeda itu Yasin untuk tomate tania. Engka masalah ta baca ki surah Yasin. Betta iya nata bacakan surah Yasin. insya Allah semua itu akan dilembutkan. Wasilahnya surah Yasin akan cepat diterima doa kita. Makanya, ko pura ki mabbaca Yasin, aja kita lupai millau doa. Wasilahnya surah Yasin, Bunda, wasilahnya surah Yasin, Pak, insya Allah akan cepat dijawab doa kita oleh Allah. Kecuali ko cauni mitai, iya ko matinroni, mala naki wai jenne, nappa to massempajang hajja dua rakang, pura ero tale Korangnge tabaca Yasingnge. Iya ko purani tabaca Yasingnge, millau doang ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang. Barakka'na surah Yasingnge kubaca, Puang. Alani taro-tarota, Puang. Iya ko cauni. Yasin itu memudahkan cepatnya keluarnya roh. Itu Yasin itu. Tapi tania untuk to mate. Makanya, ko engka tau sakaratul maut, makkedai Nabitta, ya ko mudapi keluargamu dalam keadaan sakaratul maut, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacakan surah Yasin. Kenapa? Insya Allah, barakka'na surah Yasin ini memudahkan keluarnya roh. Yang kedua, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Iya. Kemudian yang ko tatalakkingi tau madangnge, tapi aja kita gerra-gerra, pangka to tau na gerra-gerra. Amai, la ilaha, mari ko. Talkinkan dengan lemah lembut. La ilaha illallah. Dengan lemah lembut. Aja toki to mabbici. Pa engka to tau mappamadang mabbici. Aja, aja ada ko. La ilaha illallah. Makkeda ambo'na, de wangkalingai. Talkinkan dengan lembut. La ilaha illallah. Barang siapa yang mentalkinkan, menuntung orang yang sedang sakaratul maut, man qala la ilaha illallah fi akhir hayatuhu dakhalal jannah, dijamin oleh Allah masuk ke dalam surga. Makanya, weh, tapi syukur itu, Pak, ya, ko madangi nangka mo tau sidipita tuttu. Itu yang selalu kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, karena poda menurut tamilu nikmati engkani malakal maut melo cabut nyawae. Engka moha nakasi wija-wija tuntungi, bo, syahadaki, bo, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. De, kuita tommi sajakku, ya, desa kami lupa aja. Jadi, ini yang pertama, ya. Iya natajengngi alena Haji Puaddinge. Haji Pudaddinge, tabe adalah tabe jannah, tello doang. Ampuna, tello doang. Yang kedua, iya natajengngi alena Haji Pudaddinge adalah, weh, rio pagahi wenni alena Haji Pudaddinge, masya Allah, nasaba magi. Iya wenni, insya Allah. Ini akan sedekahnya ko keluargana. Mapasi musteng ya, Ustaz? Insya Allah. Ya ko puraki matu mattasia, puraki millau doang. Masui dosa. Memang. Engka kapan ada? Tapi pa aja tapandang enteng itu, beppa matu ko tanre tu. Iya tu matu ko tanre tu jalangkote, jalangkote kaje panada. Eh? Oh, panada. Kenapa mi itu beppa ko mattasia, ya ko tania panada jalangkote, ya ko tania jalangkote cantik manis, ya ko tania cantik manis sere soles. Iya lo na ustaz, nala ni coba ni, agar-agar, sikapero, bolu. Pasti makko motoro. Tabe, iya ko pura matu tanre itu panada. Pada moto naki tanga benni matu massempajang. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa mana mungkin moto tanga benni? Alhamdulillah. Moto ki maga. Moto ki maga. Oh. Asik ki moto teme. Iya, mata haji Bunda di. Iya ko pura matu tanre tu panadae na tu pada moto massempajang tanga benni, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhum Haji Pudadding. Weh, rio pagawena. Terima kasih banyak, sayang. Napudangi benena. Bene. Oh iya, weh. Oh iya, sayang. Sarange, oh. Sarange itu ungkapan kasih sayang loh. Tabe malloga ka besti. De, malloga ka. Dan tabe malloga ka, Pak. Daripada iya anggota lo i Jakarta, Mangkasa sibawa Ogi siruntu. Oh. Latti okko Jakarta, iyaro Mangkasae, ka ko makkeda tu Mangkasae, lo kega maneng, makkeda ke maeng ngaseng. Latti okko Jakarta, makkeda ro Mangkasae. Ini teman-teman pada ke maeng ngaseng sih. Ede. Makkeda to ero to Penrang ya biasa, mungkin pada lo maggolo kali. Biasa ya mau keping. Jadi tadi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, alena Haji Pudaddingi. Napudangi keluargana, napudangi benina, anakna, weh, terima kasih banyak sayang, terima kasih banyak, nak. Iya, na namaluakki buruku, materrakki buruku, nasaba passidekka. Masya Allah. Iya, na duae pae. Iya, kuleleng ni pammasena tomatoatta aja lalo kinangka tallupaiwi. Taillo doangengi, tassidekkangi. Iya, aja kinangka tassekkekangi tomatoatta pae. Na iya tona je idi ko mabelaki mabbicara passidekka, mapa jero ko mabelo mabbicara sedekah. Musti tuli biccu e melo pikkiriki. Deh, oba. Oba. Matinro gi je. Oba. Mapa ro ko to melo massidekka tuli pilei ro bika mena biccu e. Atau de to gaga ko pada lampe? Oh, di loppo manang. Tabe, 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 melo kattesi pale. Kira-kira ko engka duita 70 sebbu dua lampa, 50 sibawa 20 sebbu lalo celengangi ko elota, kira-kira di kegeta patang, Bang? 20 sebbu sas, cocok. Mancaji duita 80 sebbu tellu lampa, 50, 20, 10, kira-kira di kegeta patang? 10, ya, Ustaz. Mancaji duita 85 sebbu patang lampa, 50, 20, 10, 5 cebbu, kira-kira di kegeta patang? 5 cebbu, ya, Ustaz. Mancaji duita 87 lima lampa, 50, 20, 10, 5 sebbu. Kira-kira duit kegeta pertama, jujur ki. Jujur ki. Duit kegeta pertama. Ah, ya. Tapi monri duit kegeta pertama. 2 cebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 50 sebbu mele pertama, mappattappa kita lisu. Tuli tette lenre. Ai. Kamu ko. Padahal apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, jamaah Masjid Al Ihsan pada lampe, assidekkaki, angimpaki sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ko mate na kutu mennang, tau massidekkai lagi masessa kale, apalagi tau aja na dicurita tau sekke, tau massidekkai lagi, Pak." Ya, ya tu tau sekke, ini memang tu gaga. Jadi aja na dicurita. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessa kale, apalagi tau sekke. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, tau massidekkai, iya ko mate na ko musti masessa kale ko." De no de. Musti mobbi ka naseng Puang Allah Ta'ala, "Fayaqula Rabbi, fayaqula Rabbi, ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib." Puang, patuoka cinampa, Puang, hidupkan saya, ya Allah. Makkedai malaikat, "Melo ko maga?" "Fa asaddaq, nappa ka melo massidekka." Magi ro to matewe, Pak, Ibu. Naillau lisu massidekka, de naillau lisu massempajang. Pahala pertama yang Allah perlihatkan, iya ko ilemma ni. Yawana naki caliro naki burue, apala pertama napitang Puang Allah Ta'ala adalah pahalanya sedekah. Nappa naki masessa kale, napitanna ki Puang Allah Ta'ala videota wattutta tuo. Oh! Ega pagaja pale appalanna di bonyoi Puang. Nappa naki melo lisu ko Puang Allah Ta'ala, patuo ka Puang. Weh, nappa ka melo lisu balu galukku, nappa ka melo lisu balu ulawakku. Makkedai malaikat, aja na mulisu lo balu ulawammu, pura na balu lakkaimu. Nale modala. Tania modala bini yang salah segitu. Modala usaha, besti, modala usaha. Iyanaro wassele'na usahae nabbiniangngi. Pada-pada mau kan? Oh, pada. Nappa naki massakali, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Palisuka, Puang, palisuka. Nappa ka melo lisu bali maneng iro dare'ku ro. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, sudah tidak lagi bertanggung jawab apa yang engkau pernah perbuat di dunia. Makanya sebelum penyesalan ini datang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe, bersedekahlah. Iya. Dan orang yang sudah meninggal dunia, maka dia Nabi tadi didatangi oleh sahabatnya, "Ya Rasulullah, ummi matat, mateni indokku. Kira-kira kalau saya ingin berbuat baik, apa yang saya lakukan, ya Rasulullah?" Maka dia Nabi tak, "Bersedekahlah untuk beliau." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tassidekangi, tassidekangi tomatoatta, Pak. Iya. Makkoni rekam di? Ya? Tambahi? Tambahi, Pak. Iyatona iye appala sidekkae, Pak, amalan sedekah ini, insya Allah mampu menunda kematian. Tabe, pakolingi, Pak. Satu amalan, insya Allah, amalan ini mampu menunda kematian. Apa itu? Amalan sedekah. Maaf sih nangka, Ustaz. Maaf sih nangka, itu adamu tuh. De' gaga pale pura patantu Puang Allah Ta'ala. Walikulli ummatin ajalun. Setiap manusia sudah ada batas yang sudah ditentukan oleh Allah. Fa iza jaa ajaluhum. Ya, ko nadapini batasna pura patantu Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De' nawedding pamaju, de' nawedding pamunduru. Mapa sije nangka adamu makkotu. Makkada, sedekah mampu menunda kematian. Tangkalingai, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terakhir nih. Iya. Apa sih? Maitai, mita. Sejang. Tangkalingai, Pak. Bahwa sedekah itu mampu menunda kematian. Tangkalingai, engka siddi wettu tudang-tudangi Nabi Ibrahim okko bolana. Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana ki? La Sota. Tahu, Bunda, tahu. Tahu, Dek, tahu. Engka to pura kotana makkada kenal Firaun. Naseng kenal maka, oh, melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun. Tabe, Nabi Ibrahim tudang-tudang okko bolana, takko engka manang to makkatto pitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ina itu, naseng ayahku. Iya je. Niga, iya je. Nabukkai pintuna Nabi Ibrahim, ternyata seorang pemuda yang hadir di depan pintunya. Makkeda Nabi Ibrahim, "Tama ko, Nak." Tama tudang iro kalloloe. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga karewa tu?" Makkeda iro kalloloe, "Karewa madeceng mo ya Nabiullah Ibrahim." Anu jero, Nabiullah Ibrahim, melo ka kasi botting baja tette asera. Ku Buminasa kasi hadir ki baja. Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh, ya nak lisu nako." Insyaallah, baja pi. Lisu ni ro lapung kallolo. 10 menit kemudian, engka sita makkatto pitu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Dia tu?" "Iya je." Cah. Makkeda Nabi Ibrahim, "Masakka-sakka terus itu." Lo nabuka pintunna, ternyata yang hadir depan pintunya adalah malaikat maut. Semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat maut. Iya, deh, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Massahabat i, makkeda malaikat maut, "Iba, Ibrahim." Iya. Tangi je tu ko Ibrahim asenna tau dua mi, Pak. Iya ko to massahabat, iya ko tanya Iba, Ibora. Engka ga yaseng Ibrahim monri. Pasti ko di, "Iba," atau "Bora." Lama ko. Lama ko, bro. Makkeda malaikat maut, "Iba." Makasih yo. "Iba, niga onnang ero kallolo engka ko bolamu?" "Ah, tawakku tu he, ulo he. I Rizkal he." Sen. Jalan, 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 jalan cerita. Contoh nih. Magai, ai, melo kasi botting. Apa kata malaikat maut? "Iba, iya naleppaka okko bolamu parnere." Aga si? Iyaro umuru'na kalloloe de'na nadapi baja tette asera, de'na. Ayo takabora, ayo takabora, jama-jama aku je. Semua hamba Allah yang saya ingin cabut nyawanya, Iba, engka manenni okko pala limakku engke. Ite. Makkoro jalan ceritana ro. Ite. Peta mula. Makkoro jalan ceritana ro. Makanya Nabi Ibrahim, jadi, ai, kata malakal maut, "Iba, engka jama-jamakku. Saya harus tinggalkan tempat ini." Labe ni malakal maut, mapikkir Nabi Ibrahim. Ai, lo ka je kasi pudang ero kasi hekel ro makkeda, "Botting ko masiga, Nak." Wah, ai, mudah-mudahan mupirasa memang botting perlu. Iya, kira-kira pekko gi ceritana botting perlu, Ustaz? Malasani tulunna Ustaz, Pak. Karena yang kali kasih bainiku mattajang ko mulai. Ko perumahanna Al Munawir mattajang, ale-alena mi. Lisu naki. Apa tette 10 pi siddi kupajai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Natajengi Nabi Ibrahim tette 8. De'pi gaga beritana. Natajengi tette 12 ni. De'pi gaga beritana. Natajengi subuh de'pi gaga beritana. Ele tette 8. Engka sita makkatto pintu. Assalamualaikum. Malakal maut siro. Loi nabukka pintunna, makkeda Nabi Ibrahim, "Iya iko partner." Ais, muballisi. Apa kata malakal maut? "Ibe, ayo tapakada kuballisi je. Engka sika iyo ko bolamu melo ka pudakku." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga si melo pudangnga?" "Wattunna melo kucabu nyawana ro kalloloe wennie." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, jangan cabut nyawanya pemuda itu," kata Allah. "Saya tunda kematiannya 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Ditunda. Bu. Bu. Ditunda oleh Allah 70 tahun. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang najama. Ternyata ri wattunna lisu pole ko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Al Ihsan pada lampe massidekka, jalan ceritana mite. Ih, tapi alleppangi okko Masjid Al Ihsan pada lampe massidekka, itulah sampai ditunda kematiannya oleh Allah 70 tahun. Artinya apa? Lewat sedekah Allah mampu menunda kematian kita. Wedding jaji, Pak Ibu. Wedding jaji pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut. Tabe, Bung. Tabe, Bung. Tabe, Bung. Tabe, Bung. Oke, sih. Wedding jaji pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut. Ayo, Pak. Tapi natunda Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut. Ndak ujolo anu tu nyawana tu anu, jamaahna tu anu ulo." Masih apa tu sanganna tu masih? At-Taufik. At-Taufik. Aja jolo muala nyawana itu. Jamaahna masih At-Taufik itu sibawa masih Al Ihsan. Makkeda malaikat, "Mapa nangka Puang iya?" "Jadi Puang, saya tunda," kata Allah. "Siaga taung, Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya tunda 2 tahun." Na 2000 tahun itu. Pertama lagi. Iya jero atanna tu idi. Apa tuli melo kita masuk surga na 2000 mi pata. Iya. Iyaro Nabi Adam alaihissalam siddimi kesalahanna. Nailellungi okko Puang Allah Ta'ala pole suruga. Iya tosi idi, mega salatta, mega dosata, melo kita masuk suruga. Anu de' memang Tuhan na cocok. Nabi Adam siddimi kesalahanna. Apa kesalahanna Nabi Adam? "Wala taqraba hazihi syajarah," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Adam, wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." Tama nako sibawa benemu. Aiko mani, aga melo muanre-anre, aga melo minung-minung, aga melo pake-pake. Tapi siddimi, aja mudepperi ero pong ya, pong oldie. Siap, Puang. De' nadepperiwi Nabi Adam ero pong oldie. Nakekkewi buana. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Adam, de'ga je pale nakupudakko makkeda aja mudepperiwi, mukekkei tu ale." Sudah. Makkoro ko to matinro tadu. Keluar! Diusir Adam dari surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya koniro sujud Nabi Adam 40 tahun. 40 tahun Nabi Adam bersujud, Pak. Siddimi tuli napau Nabi Adam. Tabe. Aja tapopo ya, rahasia iya. Ri laleng sujud Nabi Adam, nabacai, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Inilah istighfarnya Nabi Adam. Dianjurkan untuk selalu dibaca di bulan Muharram. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Eh, Puang, saya banyak bermaksiat kepada diri kami, ya Allah. Kami banyak menzalimi diri kami, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," ya, ko de' tadampoika, Puang, "wa tarhamna," na de' to tamaseika, Puang, "lanakunanna minal khasirin," maka kami akan termasuk orang-orang yang merugi di sisimu, ya Allah. 40 tahun bermohon kepada Allah, diterima taubatnya oleh Allah itu pada bulan Muharram. Makanya bulan Muharram ini dimuliakan oleh Allah. Iya. Makanya tabe, napaguru kita panritata, Pak, tabe terakhir nih. Iya ko to melo millau toba ko Puang Allah Ta'ala, taingerrang manengi gare nasero gurutta, taingerrangi ro dosa pura tapigau. Iya. Biasa kitu, Pak, lo Juppandang to, lo ki Makassar. Tengngerang makkotoro to melo millau dampeng ko benewe, Pak. Makkeda gurutta, iya kaminang abdalle ko melo ko millau dampeng ko benemu, teppu ya aga dosamu ko benemu. Oma, millau dampeng ko sayang. Itu. Sempa katu kasi cakkalupa. Iya. Wah, ada apa ya, Mas? Makkeda bainena, iya, sayang, waddampengi mokki, sayang. Iya. Iya, dampengi to, kapa. Makkeda lakkaina, "Weh, de sisa gaga dosa-dosamu ko iya, sayang." Makkeda, "De, iya tu tak lo Makassar to, selingkuh to ka imon." Ah! Satu samai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insya Allah, berkah sedekah, Allah akan menunda kematian kita. Makanya sedekah moki, Pak, sedekah moki, sedekah moki, sedekah moki, sedekah moki. Wedding jaji, Pak, pura manenni menre setta ko limanna malakal maut. Tapi nasabakiwi pabbereta lokko ri keluargata, nasabakiwi tassidekkangi tomateta, tassidekkangi keluargata di panti-panti asuhan. Maka inilah yang menjadikan Allah menunda kematian kita. Degaga tamussengi, Pak. Iya, nasamagi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tidak akan meninggal seseorang, kata Allah, namu purani kupattentu ajalanna, iya ko tania elo'ku, nasa Puang Allah Ta'ala, pun tidak akan meninggal, kata Allah. Ini dalam surah Al-Imran. Pura kupattentu, tapi iya ko tania pa elo'ku, nasa Puang Allah Ta'ala, maka juga tidak akan meninggal dunia. Salah satu yang menunda kematian, kata para ulama kita, adalah salah satunya sedekah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya, aja nakku makkutana maka ditambai piga to de, yang jelas melo nappaja. Iya deh. Mudah-mudahan, iya, Pak, melo garen nabici kaje onnaro, baik kalau makkarosas, pike katuyo ni makkara de tutu kumita. Iya. Makkoro bici naro. Oh, maka naseng kapa de kupau matu ro. Iya. Iya. Kupudanni tu je, punana sara, jadi gara-gara hai kali kupaja napa. De, lagi. Cuman na de napudang ai. Iro lagi na musik ni tuli, maga pikir napa aja susah saya. Iya, nakusse toji tu kira-kira tatu pesa. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya tawe, Pak Ibu, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, maka tabe, mari kita mempersiapkan diri kita untuk menuju kematian itu. Kematian bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan, Pak Ibu. Nasaba iya tu makkokkoe, Pak Ibu, iya tu tiba-tiba itu malak itu. Tiba-tiba sogi. Tiba-tiba engka otona. Tiba-tiba engka motorona. Tiba-tiba ma. Innalillahi. Ini jamaah. Kada Pak Hekal. Dia jalan cerita naro. Nang kamu jamang MC, iya. Iya, rumah kok kayak tiba-tiba. Iya, makanya tapi aku sumpah, aku perengke. Halo, Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Ustaz, iya, engka wettu tamatu koni, maka salah telepon ini. Onne mo jitu ko pole matasia nasa cocok ni, Ustaz. Iya, ko engka wettu tamatu koni mi, tabe puminasa ki hadis ki makaraka. Niga mate nasange, Ustaz. Herang aja miser, bali bolaku matewe. Engka mo itu matasia wenninna, Ustaz. Iya. Akko siseng yolota tuttudang, Ustaz. Oh, pakai senakanna. Engka tu yolota tudang, Ustaz. Herang ami tero kasi bali bola, Ustaz. Halo, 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 aja tu herang ko mati apa? Iya, nasang herang, Ustaz. Baru-baru mo je lalo ko yolo bola, Ustaz. Lo mi masossa ko susah tappasolla na mate. Terus masa tappasolla, Bu. Terpelecot. Apa ta? Iya, terpelese, terpelecot. Baru-baru mo je lalo kasi ko yolo bola, Ustaz. Lo mi kasi masossa na tappasolla na mate, Ustaz. Iya, ro kasi paherang makarakae pa aja tu herang ko mate. Naseng iya, aga na male mesti gaurang, Ustaz. Tattaki herang makaraka de, aja tu herang. Aga na pale pigau, Ustaz, makaraka, halo, halo, Pak. Iya, mina waddi ki herang, iya, ko mittani matena, na moto massessa. Iya, ko tau tu Allah massessa na mate, itu yang ditakdirkan Allah. Naseng makkoro makaraka, iya. Ih, coba na mittani matena, na moto massessa. Namu iya lari to besti. Wale jurus sandalku si, the power of sandal. Wale sandal laku ku bucu lari. Itulah kematian serba tiba-tiba. Makanya sebelum malaikat maut hadir datang mencabut nyawa kita, Pak. Iya, mari kita mempersiapkan diri kita. Tapi, hei, iya to matiangnge tania to malasae, iya to matewe tania to macoae. Alena almarhum tomatoatta, Puang Pudadingnge, tabe, 75 taung umuruna. Weh, ganna nabono seleng ko Puang Allah Taala. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku 60 dan 70 tahun. Iya ko 60 taung umuruta. Taje, itajeng mani oto passangkingnge pole. Makkedai Nabitta, "Benneng yaseki, iya ko 60 taung umuruta, menuju 70 tahun." Sangking, sangking. Jangan yang baru, Bang. Ya? 87? 78? Oh, nallupaiki malakal maut. Iya, sehat mopi tomatoatta, wae. Tania to malasai mate. Bennengngi to malasai mate, mate manenni to ke rumah sakit, betul? Tania to tomatoae mate. Bennengngi tomatoae mate, he. Tai wade. Tapi tania. Yang meninggal itu yang diinginkan oleh Allah. Iya, makanya, he, sebelum nale taro-tarona Puang Allah Taala. Iya. Idi, 45 taung, 50 taung aja tu si makkeda, "Wai, di paja bajang, ha." Iya, ko mo tu jokkamu, jokkamu, no mungka saki pagawe sarayang ka itu pui mangalissang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ih, kasih mati. Iya. Makanya, tahu Pak Ibu, siapkan kematian itu, menuju kematian itu. Iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk bekal kematian yang kita lakukan pada malam ini, engkaki sipulu-pulu tudang-tudang maringkalinga nasi agama, itu pahalanya luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoniro kapang ala siparang-arang apa, iya, aja na makkutana maka ditambai pidato de, yang jelas tabe elo nappaja. Terakhir, terakhir. Tapi milo tulung ade, biasa ki manontong YouTube? Biasa ki manontong YouTube? Tabe. Iya ko sementara ki manontong YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Yang kedua, jangan lupa ketik Dead Channel. Jangan lupa, apa tuh, Bugis? Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti. Subscribe. Deh, terima kasih banyak yang mensubscribe Nukman Besti dan Petua Bugis. Insya Allah, Puang Allah Ta'ala pampalai sininna deceng-decetta. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doang sialina tomatoatta, almarhum Haji Pua Pudingi, Pua Dadingi. Insya Allah, mudah-mudahan rilongan nangka dan permisi Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Ta'ala, keluarga, istri, anak, cucu yang ditinggalkan, insya Allah, tennapodo mana yalengi asabbarakeng katabahan moloi sininna paccobana Puang Allah Ta'ala ko lino. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Pua Dading. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، وارحمه وعافه واعف عنه، ya Allah. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Pak Haji Puang Pudadeng, ya Allah. Adampengi kasi sininna dosa-dosana, ya Rabb. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah, tadampengi sininna dosa-dosana, ya Rabb. Ya Allah, ya Tuhan kami, tau patu kasi kanjana almarhum Pak Haji, ya Allah. Puang, makaega tu kasi pakkasiwianna, makaega tu kasi ibadana decenna, Puang. Tatarima madeceng sininna pakkasiwianna, ya Rabb. Tapalepi-lepi appalanna sininna ibadana almarhum Pak Haji, ya Rabb. Puang, tapancaji paraga-raga, tapaloangi kiburu'na, ya Rabb. Tapabelai pole ko passesana kiburu'ta, Puang. Tapancajiwi kiburu'na almarhum Pung Ajita e menjadi raudatun min riyadil jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, engka tu kasi bainena nasalai almarhum Pak Haji, ya Allah. Puang, talengngi sabbarakeng bainena liu tu napojinna Pak Haji, baik lakkainna, ya Allah. Tapi liu pita pojinna, ya Rabb. Leleni tu lori pammaseta almarhum Haji Puang, dadding, ya Allah. Ya Allah, berikan kesabaran istrinya, ya Rabb. Talengngi asabbarakeng katabahan moloi sininna paccobata ri lino, ya Rabb. Ya Allah, ya Tuhan kami, siare-are tu wija-wija anak appo nasalai almarhum Puang Dadding, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah, tabimbing wija-wijanna, Puang. Liwa tu napojinna ambo'na, Puang. Liwa tu napojinna kakekna, ya Rabb. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Lembani tu lao ri pammaseta alena almarhum Haji Puang Dadding, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tabimbing wija-wijanna almarhum, ya Allah, tapancaji wija-wija yang saleh dan saleha, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Ya. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.